Brrr. Hey, hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Arni dingklui pen ilitum chetong longle je dingolo, neli ta ne krom the olo yuran ke. Okay, fine. Amatsi pini neli nanglitum aphan reaction video si nangpaklang, pini reaction video abangke jo, ladak hong si do jo. Outdoor bre ha. Amat la pini reaction video paklang kle aphrang nanglitum aphan isi advertise nangpaklang ponji. Non Karbi Anglong Sing Star pu ilitum kadokave ta arjulonglo, Karbi Anglong Sing Star penang an ke sengkan kethom batai kethom season 3 la-an lo yo. Lasi nanglitum komat ma kachepatedun kang ninghang, kachepatedun kangtung nanglitum non chengbomlo. Lasi labangso WhatsApp number along nanglitum text iknon lapen video sitame lo iknon, kelonei abangke lapu henlo. Alun abangke hedi nanglitum kelo nangji abangke Karbi alun, Assamese alun, Hindi alun, la kethom chongvai noi. Karbi abang alun vek nangpo, Karbi pen Hindi pusitame, Karbi pen Assamese pusitame, soni soni nanglitum charli nangpo. Lason jalo he lapen ke a video nanglitum kesend nai style abangke kelun nai ke 1 minute baji, 1 minute 60 second hedi. 1 minute lun nangpo, anke a video cheklik nai ke lapu ajat ho. Arpan ajat lapu, lapu ajat longle. Lason jalo he lapu arpan si nanglitum cheklik nangpo lapen send nangpo. Lapuson lo, lapen ke audition a date kecheng ke hedi la 20 par elo mati. Non dobomlo, 20 pen 30 October an la, laso chiklo kejut an lote nanglitum la audition mai kejutlo. Lapen ke a video kesend nai abangke laso phone number lo ho. 7399354315. Laso number along le nanglitum video chesend iknon. Dei, anke Karbi Anglong Sing Star along mo finalist chepaledun nai. All the best. It's me, Diphu City representative ahin pen. All the best. Good luck nangpajirdunlo dei. Seta pini ke photo beta jo. Okay, anyway. To tangte non reaction abang pangcheng pon philo nang. Reaction pangcheng ponji lake Akimi album, Nekorte si labangso a video reaction pitha pu, to tangte pangcheng pitha nang dei. La isi account pen ne subscribe lang, subscribe pu dei. Like, subscribe, bell icon. Okay. Neke a phone se se kave bon pu, non pangcheng chudan nang dei. Okay, Sengve Kangjar. Thalang, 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 kecheng pen, kecheng pen. Special thanks, Mithi Sar Barma, Elvinson Teron, Babu, anke Mindar ta jo. Alanglitum hai special thanks pilo. Laso video along, laso video along. MS Production. Choreography, Ricky Teron. Dreamscape Studio pensi video kesemar ponlo. Alun men, Nesengve Kangjar. Nesengve Kangjar. Hewali Teronpi. Actor amen machin la. Wow. Actor amen dak lang, dak lang dei, description along do le. Actor. Ko actor? Rajiv Terang. Lake ya. Kelun abang ke, lunsepu lunsepi ke Berton Terang lapen Rangita Rongpipi. Music ke Sarloti Killing. Lyrics lapen tune ta Berton Terang yo. Yap, costume ke Simang Tepi. Makeup pen, makeup artist pen choreographer ke Ricky Teron. Anke videographer, video clip abang ke, lapen edit abang ke Bix Moirang. Anke light ke Samir Singha, solar light hai. Athe light ke kaprek habit ajo ke, avedet hai mati di garden ajo ke. Habit pusi purong la lason kai shooting dam verve dam verve dam. Sorry. Producer ke Muniram Teron jo. Process at Dreamscape Studio. To tangte pangcheng pon thu lonang. Obong nangphan, rasik lok pen nangphan, la ning singve kangja, hala nangdunga. Obong nangphan, rasik lok pen nangphan, la ning Hala, dak hedi ho, camera click lang mesen lo dei. Yes. Dak ho. Oh, moje, moje, moje dak. Mepik anlo, thengpi arong, thengpi aru lapen ke, hala, actress, nini actress. Teron Obong nangphan, rasik lok pen nangphan, la ning singve kangja, hala nangdunga. Wow! Lapu anu pamata je je ya. Lop, lop. Apa sar lo? Oh. Dak scenery lang mepik lo. Mepik. Oh. Wow, dah. Aja. Panjat titi, oh. Three. Dak ho. Ba, oh, mepik ah. Thubong, pangphar bong ma he. Oh, thubong angbar palok bong mat. Mepik ah. Jadi verji obong la ning sing nangphan. Yes. Jadi verji obong la ning sing nangphan. Oh, chelang jin titi eh. Love that titi. Okay, dei, next. Wow. Oh, music hai. Wow, moje. Fit. Mesen lo, mesen lo, mesen lo. Choklo, choklo. Alam agadi letter chopi jo. Pele kulat kedam, konane kedam lo, engan dun ding si letter chopi chopi. Ajirpi angno. Moje. Ne letter pi ai ko. Dak scenery mepik lo ti. Ladak si chetong dam amat kelun dam ke moje lo. Nini pule kachero, pala bali he. Jadi verji obong la ning sing nangphan. Jadi verji obong la ning sing nangphan. Nang mesen lo. Mane laso video ke hadi, hala video quality abang paprek cha ja he. Kaike common ya dopik lo mati, sitame dak me uncommon o ya lo. Mane hala alun ta inglen o mati. La alun kanglen along si hala video ke click na panglen dun tham me he. Son ya lo. Ba video quality ke me dak thoke. Sorry hala, alun along bai auto tune pi-ong chelo, amatsi brrrt pu lason chebong long, chebadum dam dup pu ya, lason dokoklo. Yo de. Ana video kelang me, love. Love, ma ladak nang join dunji ya. Non lo dak ke cinematic camera pon hadi style mepik fiu fiu. Woo! Wow. Oh. Dress abang labang lang mesen. Hala dress abang hadi, dress pen color chematching lo, ladak abang choklang mesen. Oh. Labang ke dress local lake. Pene hadi, chisudunde jat he. Best, best. Chocolate. Hala nini abang pulo. Pulo mati, amu he. Anke, hala, ano mehai abang ke chocolate. Woo! Moje, moje. Chocolate nang tha, cha, thang, ka, tali me. Ata mo ke chingki don hai ang lo ye. Finally. Nice. Langmepik anlo, lasi, laso aputhak neli ahin pen isi ning karongdun lahenlo, 37K views alo yo, reaction pitha puke ke-upload arni penlo, sitame neli pilongle rek la, sorry, sorry MS Production, neli derchetlo. Sitame hadi, neli lang ta lang longle pen lang, neli apor kadure lahai siksak program, zonal festival lahai ta do mati di, bagra bagra le, he. Amatsi kenelo. Derchetlo sitame mepik anlo, laso a-video abang alun ta jumesenlo, alun jumesenlo, jumesenlo, jununelo, mepik anlo, lasi nangtum aphan choro parpiklo, lapuson a-video kasemar thek apot, ansose labangso MS Production pachingthur nang, lapen ke rat do-an sitame kelangdunverji aphansi chiningrilo. Pa subscribers pa-ongdun tha, subscribers onglote aman asapso thechet lapuson he ya. Views ke ajat non seta dopo mati di, views ke non ta dolo, nanglitum kacherapdun pen, ke-share dun pen, lasi MS Production atum aphan ansose ardi pidun tha, ho-or pidun tha. Mepik an, lasi labangso video kelang pen ning arongpik anlo, ne sengve kangjar pu, mane ilitum ning chedok ning chehang pulo tangte, komantu ne ke chingki hai hedet huta do, mentu ne ke prangset huta do, lapuson he, sitame labangso atomo along abang ke chingki o hai he puja he, aning arlo pasi lun along ason hanan ne chetong dam pen lapu ning cheparong dam along asonte puja aning matha lok he. Tame latum abang ke chetong longji puja ra atomo he. Thang kasiksak ave, latum abang ke love story pura hadi, ning chengsam mangsen hok man ta chedon sar lapuson he. Lasi ning sampiklo, reaction aphan nangchiningri pu ta, thank you so much. Yap. Choro parpiklo, mo chetong thanang. Nene bong amen abang puponpelo, bong lo korte lo, Teron lo ta. Thank you, laso production along ahemphu lo lata. Tham.